wa chipani cha UTM akweni kuti akalankhula kenako amene anali acheya atipangira wind up kuti tiseke mkumano umenewo. So akweni, over to you. Aziko kwambiri akulu onse azibani zonse zili pano komanso asogolera atonse. Ndi wonjezere mena mana kuti zuchitika kudeza sikudeza kokha zuchitika so kunchisi. Komanso zuchitika kusalima pakali pano. Nthawi zina kama tikamakamba mana kuti kukada musapangane simuzi amene ali panja. Ndena mutamaona ngati mukumana nokha komanso ife tili momwemo tikumamva nawo zochitikazo. Au munthu anafunsa kuti kodi mukudana ndi technology, siti kudana ndi technology. Amenenso akutiuzaso ataona equipment ya ma MD awo ndi ma IT athu ma IT specialist athu azipani zathu. Ndamenenso atiuzaso kuti zizuchitika zakuti zakuti. Komanso zimene zizuchitikazi unena kuti ngati technology aitenga bwesa kumaiko anthu sakuiziwa kuigwisa ntchito technology nkona zikulakwika izizi. Kuti tiziwaso kuti zinzolakwika njona kuti anazichita tampa. Nde machina wawa atakhuza kale kuikamo ma program awo nkona kumakanika ena kuchita so trace anthu amene akufuta kwa jambula nkona kumakanika so khani ma beacon ma beacon kuti azichita akajambula pajazioneka kuti zikutekadi nkona kumadera kwena kuti mavuto siyana chifukwa machina wawa anachita tampa mmene atangobwera kumene ma IT athu anapita nakalandira ku airport abwera nawo apanga nawo zawo zimene akuzifunazo aikamwe anthu amene akufuna kwa aikamo nde zinazo zimene zibweraso kumwera kumene anakalepera kulembesa anthu ndi zinthu zilizonongeka so kale. Ndi anthu atamaona ngati kuti anthu sakuziwa IT, siti kudana nawo IT yo. Koma kumalayi kunoko mutakuonaso kuti pakali pano ngakhala kuyambira standard 1 pa ufika ku secondary school. Akafika pa assembly akwapanga left right za technology sakuzitani sakuziziwa. Lero kuyambira lero masukula pano kuyambira ku nursery ku primary ku secondary school. Standard is rough left right hands up hands down. Mama kuti anthu azaphunzitsa technology ngati iyi. Kuyambira 2012 meti mabweresa ma VVIP, ma e-learning, ma e-education, e-health. Anzathu ena anatukuka kale kuti IT iyi anaitengera kuma primary kuma nursery school. Ma village ana mamizi mwanati maphunzira ma computer. Koma kunoko ife tinali ndi left right, what is your name? Mention, point at your head, point at your nose, point at your mouth. Maskulu mose muzimakhali yankhanza zake ndizizi. Ndiye anthu amene akugwiritsa ntchito technology iyi sakuziwaso kuti technology ndi mtundu wanji. Akanakhala kuti anadziwa kuti anzathu amene tinachita kuti alembese kuti achite supply equipment ndi angobwera anthu amodzi okha akanaonanso ndi kuchitanso research wani kumalayi kulibe ma research experts akanauza kale kuti equipment iyi ndi anthu amene mulina kumalayi sayitani sayikwanisa mapeto ake ndi izizi kuchitikazi ndi izizi suna kuti ife kudana ndi IT koma sinafike pa indende amene apanga izizi equipment iyi sakuziwaso kuti apange chani kuti tipitise kwa IT athu akaona izizi atakaonanso ndi kuchita study iyi ndikuonanso ndikuchita Google equipment iyi inaoneka kuti yalowa mbola. Ndiye kubera zisankho samabera siku lovotalo nthawi yobera zisankho imamba iti imamba ino. Ndiye au munthu munafunsa kuti kodi mwakuti ayi ena so mafunsa mozembeka kuti muzinena kuti kodi chisankho cha 2019 ndiye chinali chabwino ndiye munachikhulupirira kuzembekako anachikhulupirira chifukwa 1 anthu atadandaula kuti muonjezere masiku anthu anaonjezera olembesawo 2 anthu atadandaula za gen answer anasintha anabweresa justice ndani chifundo kachali. Ndiye kumvako kumeneko kusuza kuti anakhulupirira kuti zinaenda chani zinaenda bwino. Komanso 2 meti mana kuti malamulo amana kuti amalola china chilichonse nkona ana kuti tigwisa ntchito IT ifenso nena kuti ndi malamulo amalola kupanga dongo some mungafune inuwe. Koma titaona kuti ma expert anu IT sakuiziwa IT yo angona kuti ndife ma expert koma sakuziziwa tibwerereso kuti konkuja. Komanso anzanu ena amene anapanga 2019 2020 kuti ananena anaonjezera nthawi kumadera ambiri kumene kunalibe kumene akhala masiku follow salembesa ino nde mukabwera mera kuti abasi tigomera pa 3 nanga masiku ena follow anakhala kwina kosalembesa mupanga bwanji anzanu to ena omva maganizo anthu amalawi eni anazaonjezera masiku inu musakuonjezera chifukwa chani. Munafunsanso mafunso na kuti kodi anakupasani chance kuti kumane nawo nkona takumana lero titalembera kalata ija malomo kuti electoral commission ayankhe pa radio tinapeza ena azala 24 akumayankha ngati iwo ndi electoral commission. Nkhani tukamba pano tukamba ya electoral commission tukamba za National Election Bureau NRB wo komanso ameki abwera atitani amenewo atiyankhe
anthu amene amanena abusa ajazala 24 ife sitikufuna kuti atiyankhe ife amene atiyankhe ife ndi electoral commission komanso a national selection bureau akabwera anthu ena kuyankha kumayankhira ameki kumayankhira NRB kusonza kuti NRBwo angokhala chikwangwani ndiye ife zokhala chikwangwani electoral commission okhala chikwangwani national selection bureau okhala chikwangwani ayi tifuna amenewo akhale aini ake amene angathe kumayankha mafunso amene tikuwatani tikuwapasa titapasa kuti titakamba nthawi imeneja malamo kuti anene kuti tabwerana pakuti pamene musakumvetsa ndipati sanatero anatilemberanso makalata awo iyayi makalata amene munalemba kuti mutiyankhewo ena munakati thokoze kuti munakankha pa Zodiac a Zodiac mulipo mpano amene mumafunsa a chair ndipo ananena kuti equipment imeneyi yatibweresera mavuto ambirimbiri ndiye kusonza kuti avomereza kuti ma EMD wasiya chani siyabwino ndenga tana vomeza tu ma EMD wasiya bwino abweresa mavuto kusonza kuti ndizosatani ndizosayenera ngatana yankha Zodiac timafunanso ife ativomerezere anayankha Zodiac malo mwa Malawi onse ndithokoze chifukwa timamvera komanso iyi smartmatic imene anena kuti ndiyovuta ikubweresa mavuto kuvomereza kuti si equipment yabwino ndi a Zodiac mwabwera kuzatifunsa pakuti ayayi kodi mafunso a Zodiac anali uchani a Zodiac kuti machine amene wankasa ma members ma achipani yano anapita ukaona kuti kodi equipment imene yabwino kapena ndotani masaso ndithokoze kuti mmodzi mwa achipani athu ndinuyo munawafunsaso munatiyimirira ife munawafunsaso a chair tithokoze kwambiri mutafunsa a chair aja anavomera kuti machine amene akubweresa chani akubweresa mavuto saona inu mamembala athu achipani mukubwera kumafunsaso akulu anu mwana wache wantundu wanji mmene mmafunsamo munayimirira akulu anu azipani zosiyana-siyana nde ma radio station onse amene muli apa muli ndi zipani zanu palibe chipani ameki ali ndi zipani zawo NRB ali ndi zipani zawo inu ama radio station muli ndi zipani zanu ndiye ife tinakutumani kuti tafunseni munatifusira mubwera simutifunsa kuti machine amene wabwanyi munthu anakuyankhani kale kuti machine wakubweresa mavuto ndiye ife nkuona tikuvomereza nanu kuti funso lanu litafika tinaliva munafunsa bwino kwa basi ndiye inuyo munakati kupaseni mpando wa mtundu wanyi ife sindamalize convention a UTM ndiye mutha kubwera muzatenge mpando umene kuyenera ndi mafunso amene unafunsawo kuti mupitirize kutifusira mafunso amene kuti acheya anavomera kuti machine amene ando akutipasa mavuto nkuonanso lero kuti machine awa tangu achosani poti munavomeza kuti akutipasa mavuto musatembeso ntchito makufunsani inuyo munakambaso funso lino kuti ndikuti mwamaliza amene muna kuti 14 days mwamaliza ma avenues anu onse no sitinamalize tikuwafunsa kuti atiyankhe within the 14 days metatani tapereka nditikhulupireso kuti ayankha iwo electoral commission komanso a NRB kuti ayankhe tinakamba paja kuti mvuto metabweresa pano lina ndiona kuti a national selection bureau anakuti apitiriza kuvomereza ndi chigamulo cha kukhoti komati ayika malo ochepa okha apo ndi apo molumpha mwafuna kaike malo ache akuti chifukwa kuchima nkhwanje kukulibeko anthu sakutani sakulephera kuti alembese komanso ngakhale kuna mitambo ku Timoteyo mupiteko mukaone kuli mavuto ngati amenewo ku Machinga East kuchiguza kuli mavuto ngati kuchiguza ziti chiguza komanso ku Machinga East komweko kwa Thomas under 5 clinic kuli mavuto ngati amenewo apiteso akaone and ntchito imene tikamba pano payi ni ntchito imene mukanapanga inu koma tikuyamikireni mwagwira ntchito ene munapita kunkotakota tikuthokozeni kwambiri kumene munakapeza ma ID ambiri amene munthu atatolera ndeti kanapemphaso kuti awawa akanapitanso aone kuti kodi mmene tikunena ife mavuto amene akuchitika munthu akuchitika madera ngati amene wawa ndiye ife chimene tikufuna ife ndera kuti atipangire dongosolo kuti asiye kaye ayankhe zimene tikuzifunazo anakalembesa anthu kuti tikufuna muchite supply equipment imene tingayigwiritse ntchito pa chisankho analemba munthu mmodzi zimene zakanazichaso naland void kuti alembeso anthu ambiri kuti abwere ndiye tikhale ndi sample yosankha zinthu ichi chinangobwera chinthu chimodzi and we doubt whether they did that if they did that to any essence kuti administratively kuti ngati munthu mwachita advert ndipo pamene mwapanga advert yochita supply wangobwera munthu mmodzi ndichita supply ndineyo inu ngoti pangani inu anzanu poti sanalembese it doesn't work like that akanachibwezaso kuti alembeso anthu ambiri kuti kupereka advert achizungulire dziko lonse lapansi kuti anthu abwere kuti kuli zisankho ku Malawi tabwera nipangiza kuti ngati anthu timazungulira kopanga manda a munthu eni manda kuzungulira dziko lonse lapansi kodi kugana mandawa anamanga mtundu wanji nanga ku Zambia mandawa anamanga otani nanga ku Zimbabwe anamanga manda mtundu wanji nanga ku America mandawa anamanga bwanji ndiye kuli bwanji zachisankho akanazunguliranso dziko lonse la Malawi dziko lonse lapansi ndikuona kuti kodi equipment imene ayenda bwino yachisankho ndiiti ndi auze osanje chita apply even those in Malawi who can supply they are supposed even to give the Malawians to do that
ndi abwera aone kuti ife tichita supply zakuti ndi azione kuti izi tikugwizana nawo ndizi mogwizana ndi ma stakeholders onse osati mbali imodzi ndiye tikanavomereza koma mafunso sawa alipo chifukwa ma stakeholders onse panalibe watata kuyitanani abomawo iyayi ife tikamba ndi electoral commission ndi abomawo auza electoral commission zimene ife tikufuna ndi electoral commission apange zimene ife anthu tikufuna aboma amene amvawo akakambirana ndi electoral commission amene asankhawo akakambirana ndi aphaso sambo kuti ukuti anthu avuta zakuza kuti mungapange zakuza ndipo taitane ndipange zakuza kuti ndi amene atatiitana ife ndi electoral commission atatiitana ife ndi NRB atiuza kuti zimene mukunena zitamva chifukwa electoral commission ndi NRB ikuyimirira anthu amene afuna kuwatumikira ku ntchito imene apatsidwa kuti agwire sakugwira ntchito ya kunyumba kwawo iyayi akugwira ntchito ya dziko la chani la Malawi ndezi ntchito ya dziko la Malawi ndi imene ife tikufuna kuti itani iyende ndi apange zimene ife tikutani tikufuna kuti ayimekaye mpaka na Nationalization Bureau akwanise monsemo komanso machina awo akonze kuti akapita maja kapasa mapepa amene akuapasawo akapita nawo ku electoral commission akukanika kuti achite identify akukanika kuti alowe mu system wawo kusonza zimene akupereka zonse zachani ndi za fake so na Malawi ngati munena kuti kodi mukudala ndi electoral commission mukudala ndi technology ngati anthu akupanga za fake akudana ndi technology ndi fake kapena kupereka mapepa la fake yo amene udana ndi technology ndi akupanga za fake yo chifukwa udana ndi technology for technology yosakuitani sakuiziwa asogole izi tuzisiza ku MCC za ma secondary school akaletu izi nzanyuwanizi osati nali ku MCC secondary school yanga napanga ku community day secondary school izi nzaso pano masiku anonso bwino acho community day secondary school ma technology atabweresa mwina community day secondary school ale lolo amene akuphunzira ma computer acha kuona kuti ozikukhala ko bwino ndiye timangofuna kuti pemphe pamene popo koma kumapeto kweni tikuyamikireni kwambiri tikuthokozeni amene mwakamba kuti Channel Africa ma chances publicity secretary anena kunena kuti akafuna kuti atiuze kuti asintha ma program awo ali full atakutirana tiye tipange chifukwa ma stakeholders azisankho ndife amene tili pano asatiope ngati kuti opa ifeyo ndikuti akuziwa chimene akupanga iwo china chaka bisibisi koma ifeyo ngati azipani zili pano sitikuopa sitikutopa sitikufoka ifeso mumaziwa kale kuti ife timangoenda ukufafa sitikutopa sitikufoka ayi aisa blanta sino zimene mwafusa kutoka ndi mufa mkumane ndi ya judicial chancha no ife situkumana ndi amenewo anapanga chisankho tithokoze kwa basi amene anasankhawo ife tingofuna apange zofuna anthu suzo apange zofuna mwayiwo kapena zofuna munthu mmodzi amana kuti ina akha kuti inali column kuti yakwana ya meeting zipani 6 za ku parliament panoda kumana zipani 4 ndiye kuti column yatani pamenepo yakwana ndiye kuti ifeyo ndimene apange zofuna za anthu za ifeyo amene tili pano column yakwana ena ngati sakupezeka pano ngakhala dandaule akulira kuusi mavuto amenewo chifukwa kumbali kuzina zonse tikukamba ifeyo zipani ziwiri zimene sanabwera apa zimatiuza kumbali ndakapangeni zakuti ndiye ifeyo tithakumaoneka ngati tilipo zipani 4 pano koma zipani 6 zonse zili pati pano pamene tili pano tonse tili apa tilipo tikakumanaso media mumakhala mukuonanso titakumanaso ngakhale ndi electoral commission ndi CMD ndi NRB ena mayimaso azipaniza kumafusaso mafuso koma kuti abwera pano mwina zokuti chakudya chalo sichitani sichipezeka ndiye tikuyankhulira ifeyo ndipo tithokozenso musatope muzitiuza tizikuyankhulirani ifeyo chifukwa tikuona kuti tikati mukati mbwere muyankhule zakudya zathu zalo sizipezeka ndiye ifeyo takwana panopa zipani zonse za mpalament zili pano zimene tikuona kuti kalembera sakuchita bwino munthu wina aliyense alembese mukakumana kusalima nkwapasa 1000 imene inde adya lero koma mawa satani sadya asogoleri zijani tinenenso mawawa ena makonda kuti boma ndilomweli la Malawi Malawi ndi kuti ndemweyi chimene tikufuna ifeyo kungosintha msogoleri basi nde boma lo ndiliti ndiomweli tikunena kuti lo si Malawi ngati Malawi ndi uno ndipo mukamauza anthu kuti Malawi ndi uno amadziwani kuti Malawi ndemweyi koma ife tingofuna kuti tisinthe system kuti zinthu zitani ziziyenda ndiye usogoleri umene kubwera ndiwo ifeyo akweni zimene tikubwera kuti 2025 ndifeyo asogoleri ayi osatopa ndiye pamene tikuthokozani mwabwera kuboma limene limukulifuna ili loli ndendi lino tikuyamikireni kwambiri you are the fourth government inuso asogoleri achipani tikuyamikireni
chimene tikufuna ife ndiona kuti zinthu zichite bwino kwa zizukulu tuvi zathu zonse. Amana kuti we need to break the rules. Ngati tikuona kuti sisi uwu ukupitirirabe mpaka na ukagumula foundation ya nyumba, anthu anzera amatenga nkhwangwa ukaukhapa kuti usatani umenewo usapitirire chifukwa ugumula chani, ugumula nyumba. Nde iyi titaonanso ife kuti zononga chisankho sichiyenda bwino, tikubweranso pano kuzanena kuti tatiyeni tikonze dongosolo la chisankho mmene tingayendere pano. Tikazakuitananinso bweraninso, koma kuti ife tunena kuti nthawi yafikayi ndoti tipite pa ground tikapanga campaign, koma takupemphani osatinso tikulamulana electoral commission, tikulamulana ya nationalization bureau, mukugwira ntchito ya anthu ndi awo. Tiyeni zimene tanena ife pano zikhale m'malo mwake ndipo zichitike, komanso dongosolo litheke kuti wina aliyense kuderako agwire ntchito, komanso wina aliyense alembese. Ena amene mwatuma kuti azikalembesa kumene koko, amene akugwira ntchito ku NRB, amene mwatuma kugwira ntchito ku electoral commission, amene ajana amene akutiuza sotichitika ndi chani ngati simukudziwa. Chifukwa chamene mwatenga olamukana kha kuti mwatenga ananu wa kunyumba kwanu akanati tanibe ife akanatiuza. Chifukwa kutenthako sikuti tikumva ndife tokha, ngakhala ana kunyumba akumva so chani, akumva so kutentha. Ubwino akana kumanyumba kwanuko nawonso ndi anthu ophunzira akuziwa amene zikutani zikuyendera. Ndimangofuna kuti nditero ambuya kudaliseni nonse pamene tikuyembekezera kukhala ndi dziko la Malawi labwino, lasogolera labwino, komanso lotumikira anthu ake. Tiyeni tonse tiyendere limodzi chisogolo, osaopa, osatopa, osafoka, komanso kuti tikhale ndi chisankho chachani chabwino chimene chikubwera 2025. Ambuya kudaliseni nonse, zikomo kwambiri.